Hey, bann zenes, mo le prezant twa sa program la, Konsey aux jeunes avek le paster David Marie. Se enn program ki pou reponn a tou to kestion. Subscribe twa, abonn twa pou bann video ki pe vini. Ki Bondie li beni twa abondaman. Hey, bann zenes, mo krwar ki vreman zot bien la kot zot ete. E lakestion ki nou finn resevwar, se pou ki rezon nou bizin ena bann bon kamarad? Mwa, zot kone toultan mo ti dir zot, e le konsey ki nou donn bann zenn, li trouv dan Labib. Ok, le konsey ki nou donn bann zenn, li trouv dan Labib. Dan 1 Korintien, le sapit 15, verse 33, li dir, « Ne vous y trompez pas, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. » Ki savedir mœurs? Savedir bann bon labitid. Souvan, defwa, nou ki kretien, nou ki konn Zezi Kris, nou ki ena enn relasion avek Zezi Kris, ki ariv nou, e nou ena labitid, se enn move labitid, ofet, e pou nou kapav ena bann kamarad monden. Defwa, kan nou ena pou nou pese, ki nou fer? E nou al ansam ek nou bann kamarad lemond. Kan nou ena pou worship, kan nou ena pou danse dan legliz, kan nou ena pou al dan bann reyon de zenn, la, nou ena bann kamarad legliz. Les mo dir enn zafer, zenes, e ki dan mo lavi personel, mo finn fer lexperyans avek bann bon kamarad e osi bann move kamarad. Zot kapav dir mwa, Paster David, ki lexanp ou kapav donn? Ok, mo donn enn lexanp. E mo ti ena vreman enn group de kamarad e ki monden, ki finn rod inplik mwa dan enn problem ki mo pa finn komet. Alor ki a set epok, mo ti ankor alekol, e vreman, mo ti dezole, mo ti agase telman ki fer, parski sete pa mo labitid, ok? Vi ki dan legliz lokal la kot mo ti ete alepok, nou ti dan enn zenn, e ki sinpleman ki mo finn fer, mo finn dir, bon, bann-la, nou fek fini konpoze, mo dir, mo sorti konpoze pou mo kapav retourn lakaz. Alor nou vinn ansam avek zot, e ki enn parmi bann kamarad ki mo ti ena finn al komet enn kiksoz ki pa bizin, e alafin, kot sa finn kre enn gro problem, e ki bann-la finn inplik mwa ladan. E si mo dir enn zafer, mwa dan langaz kreol, kouma labitid dir, enn pom damour gate, li gat tou pom damour ki ena. Alor, zenn, mo le ankouraz twa azordi pou kapav ena bann bon kamarad. To kone, ena bann bon kamarad, se parey kouma to pran swin to lekor. Souvan, defwa, mo dir sa, ena boukou personn, e zot poz mwa lakestion, kifer to dir sa, ou dir sa, paster? To kone, si to pa pran swin to lekor, premierman, to lekor pou ena bann kiksoz negatif, ok? Par exanp, pou ena bann maladi ki kapav kre, pou ena osi bann, e to pa pou kapav viv parmi lasosiete, kifer, parski to pou et kontaziez, ok? To pou enn dimoun ki vreman pa pe kapav viv kouma tou dimoun pe viv. Alor, si vreman to dir mwa koumsa, David, to kone, mo kontan mo lekor, mo kontan momem, e li telman inportan ki nou kone avek kisannla nou frekante, kisannla ki nou kamarad. De nos jours, dan sa moman ki nou pe viv la, nou pou trouv boukou kamarad. To kone, mwa, mo selekte mo bann kamarad e mo bann ami. Mo pena boukou ami, me mo ena boukou kamarad. E mo abitie dir sa dan mo bann predikasion. Kamarad, se enn konesans ki to ena. Par exanp, mwa, mo ena boukou kamarad ki, avan, mo ti bien kontan zwe foutbol. Ok, mo ena boukou kamarad kot mo zwenn, kan mo pase lor semin, defwa mo epouz Joanna, li dir mwa, ah, to konn tou dimoun de sa kartie la, et cetera. Mo dir li, wi, kifer, parski nou zwe foutbol ansam, swa nou zwe enn kit plas, et cetera. Vi ki mo osi, mo kontan koze, nou kontan partaze, alor nou zwenn. Alor, mo le ankouraz tou bann zenn pou konpran ki savedir kamarad, pou konpran ki savedir enn ami. Labib dir koumsa, e enn ami, mo panse ena bann plizier version, li dir enn frer, li la pandan bann bon moman e osi bann move moman. Alor, defwa to bizin examinn to prop lavi. Eski sa personn ki mo pou frekante la, eski li la pou mwa? Eski vreman li pe amenn bann bon kiksoz dan mo lavi? Parski to kone, si mo dir enn zafer sinp, ki dan nou lavi ki nou pe viv azordi, telman lavi vinn konplike, telman lavi li difisil, nou bizin ena bann bon dimoun ki akote avek nou. Nou bizin ena bann bon personalite ki akote avek nou, premierman, pou inflians nou pozitivman. Dezieman, pou fer nou konn kiksoz ki nou pa kone pozitivman osi. E osi, trwazieman, pou fer nou e amenn nou agrandi spiritielman. Sa bann kamarad mo ti ena dan lemond la, bann la pa ti pe fer nanye dan mo lavi. Sinpleman ki, avan ki nou ti pe fer, nou ti pe al fime, nou ti pe al bwar, nou ti pe al danse ansam. Alor, kan mo'nn arive konpran sela, ki mo bizin diserne e kone ki bann kamarad mo bizin ena, sa finn amenn enn gran sanzman dan mo lavi. Mo asir twa ki boukou finn dir David li vinn gran nwar, mo asir twa ki boukou finn dir, ah, David li vinn paster, aster, et cetera. Wi, mo asir twa sela, to pou gagn sela. Me les mwa ankouraz twa enn zafer. Labib dir koumsa, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Zenn, mo kone twa ki pe get mwa an se moman, to ena enn gran rev. Boukou, boukou zenn finn gagn lapel o minister. Boukou zenn finn ena enn dezir pou vinn enn dokter, finn ena enn dezir pou vinn enn polisie, finn ena enn dezir pou aksepte, pou vinn enn premie minis, pou viv bann plas, pou okip bann plas ki vreman o plase. Alor, les mwa dir enn zafer, lapersonn ki to frekante, sa pou determinn seki to pou vini apre. Lapersonn ki to frekante, sela pou determinn seki to pou vini apre. Alor, zenes, mo le ankouraz twa pou fer bien atansion. Kisannla ki to pe, to kone, mo dir enn zafer. Souvan, defwa, mo remark enn kiksoz. Kan mo pe pas lor sime, mo trouv enn group, enn group zenn. Zot tou, zot resanble. Zot tou ena mem stil labiyman, mem stil lafason tay zot seve, mem stil savat, mem stil linz. Mo pa kritik personn, non, me sinpleman ki sa montre twa, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Alor, li telman inportan pou ki nou diserne kisannla nou pe frekante. Souvan, defwa, la, mo finn koz sa pou lemond, me mem dan legliz, ena bann tip de personn, mem dan bann rasanble, ena bann tip de personn ki fini kontamine avek lemond. Alor ki twa, to enn zenn, to pe interese pou avanse dan to lavi spiritiel, to pe interese vreman pou ena enn relasion avek Zezi Kris, arive, to les twa anporte par kikenn. E mo les mwa dir zafer fran, li primordial sa. Ki dan tou rasanbleman, bizin ena enn personn ki pou ris bann zenn pou amenn zot dan lemond. Par exanp, bizin ena kikenn ki toultan dan labwason. Ok? Ki fek vinn a Kris, alor twa ki to frekant li, ah, isi, laba, portab, internet, et cetera. Alor, inn koz de kou lor Facebook, alor li pou rod amenn twa dan enn lezot plas. Konpran mwa bien, mo pa pe ziz personn. Me se sinpleman ki twa, to bizin konn diserne sela. Pou kone, pou konpran ki mo bizin fer dan sa ler la. Labib li kler lor la, li dir les mauvaises compagnies, li koronp bann bon labitid ki to ena. Eski labitid ki sa personn la pe amene dan mo lavi, se enn bon labitid? Eski sa personn la, kan mo pe frekant li, li enn personn ki vreman pe donn mwa bon kiksoz? Eski sa personn ki mo pe frekante la, vreman, li pe amenn enn bon kiksoz dan mo lavi? Parski les mwa anons enn zafer, kan to frekant enn personn, otomatikman, lozikman, li pou amenn 50% bon kiksoz dan to lavi e 50% so legou, kiksoz ki pa bon dan to lavi. Alor, li telman inportan mintnan pou ki nou kapav reflesi, eski sa kamarad ki mo frekante la, sa kamarad ki mo ena so nimero lor mo telefonn, lor WhatsApp, lor Facebook, ki nou zwenn toulezour, eski li pe amenn bann bon kiksoz dan mo lavi? Zot kone lavi kourt, zenn, lavi bien kourt, Labib dir, réjouis-toi pendant les jours de ta jeunesse. Me pa bliye, pou tou sela, enn zour to pou pas an zizman. Kan zot pou lir sa verse la enn tipe pli anba, e li pou dir, et revenez à vous-même comme il est convenable et ne péchez point. Alor, mo panse ki sa mesaz la, vreman, sa konsey la, li kapav amenn twa retourn dan tomem, reflesi e aret pese. Souvan, defwa, nou panse le pese, se ladilter e le sex avan le maryaz, et cetera. Wi, me se osi lapersonn ki nou frekante. Se pa mwa ki dir sa, se Labib, zot kapav lir li tre, tre bien. Zot kapav lir li tre, tre bien, li vizib. Ok? Ki li dir, ne péchez point. Setadir ki, o moman ki nou frekant enn personn, sa personn la amenn nou dan enn move labitid, se sertennman ki sa labitid la, se le pese. Alor, zenn, mo le ankouraz twa pou ena bann meyer kamarad, bann meyer ami. Zot kone, mo pena boukou ami, me sinpleman mo ena bann ami de kalite. Mo kapav dir zot, mo ena bann ami, kan mo get zot, se enn exanp pou mwa. Mo ena bann ami, kan mo get zot, vreman, E vreman, se enn exanp pou mwa. Vreman, ena kiksoz ki nou pa kapav partaze, me vreman, mo tir sapo avek zot. Kifer? Parski zot amenn kiksoz, ou kone, e lapersonalite enn personn, li vo plis seki sa dimoun la koze. Alor, to bizin ena bann kamarad, kan to get zot lavi, zot lavi mem explik twa boukou kiksoz. Kan to dan enn sitiasion, to pans set personn, sa personn la, vreman, e so personalite, so fason viv avek Die, ankouraz twa. Alor, mo le ankouraz zot pou fer de mem. Se enn konsey, ena bann kamarad de kalite. E ena bann ami, eskiz mwa, ena bann ami de kalite. Se sir, to kapav ena boukou kamarad, me sinpleman enn alo, enn bonzour. Me bann ami, bann kikenn ki to partaz to lavi, bann kikenn ki to partaz to lexperyans, bann kikenn ki to la pou zot e zot la osi pou twa. Ok? Alor, mo le ankouraz twa avek sela. Ena bann ami de kalite. Ki Bondie li beni twa, zenn. Mesaz ki Die finn donn nou, se lezenn, lafami, larestorasion e raprosman de Kris. Mo le ankouraz twa azordi, avek sinpleman enn sel klik, pou abonn twa e pou subscribe a nou chaîne YouTube. Die anvi ki to kouma enn leg, Die anvi ki to pran lanvol an Zezi Kris. Alor, pa bliye, avan ki lafin de sa video la, abonn twa a nou chaîne YouTube. Kapav to pa pe kone kouma fer sela, me les mo explik twa. New Generation Ministries David Marie. Se sinp, pa bliye abonn twa e subscribe twa, afin ki sak video ki nou upload kapav beni twa, beni to fami, beni to zanfan, beni to zenerasion.